Rodolphe le Rocher, une histoire d'Isabelle du Leroy. Tout au bord de la mer, il y avait un rocher brun qui s'appelait Rodolphe. Le sel des vagues qui le caressaient l'avait habillé de blanc. Le rocher regardait loin devant lui, là où la mer et le ciel se rencontrent. Il redécouvrait chaque jour les couleurs impalpables de l'air et ne s'ennuyait jamais. Rodolphe n'était pas très grand, mais il était fort, solide, posé sur de beaux graviers dorés. Il s'entendait bien avec les mouettes et l'océan. Un beau matin, il se réveilla et sentit la mer autour de lui s'agiter de toutes ses vagues. Le soleil était haut dans le ciel, tout pâle, comme une grosse médaille, et autour de lui, de grands éclairs verts se déplaçaient avec un air menaçant. Rodolphe pressentit quelque chose d'extraordinaire. Il avait déjà vécu de gros orages, mais ce matin-là, tout était différent. Le vent attendit la nuit pour commencer à souffler, et des vagues immenses se formèrent tout à coup. Elles submergeaient le rocher, le laissaient étourdi par la violence du choc. L'écume blanche et mousseuse avait à peine le temps de disparaître que déjà une lame compacte s'écrasait avec fureur sur le rocher luisant. Rodolphe tenait bon. La tempête allait bientôt s'arrêter et de nouveau il pourrait se régaler de l'air léger des matins calmes. Mais le vent ne cessa pas de souffler, et pendant 1500 jours, il souleva la mer dans des vagues gigantesques. Au début, le rocher résista bien, il luttait de toutes ses forces contre l'océan déchaîné. Il avait à peine le temps d'être triste devant sa vie tellement changée. Il fallait subir et subir de nouveau l'assaut destructeur. Puis un jour, après des milliers d'heures de lutte, Rodolphe sentit qu'à l'intérieur de lui, tout était cassé, brisé, haché, réduit en poussière. Seule la roche extérieure paraissait encore solide. Il faisait illusion, et on pouvait penser en le voyant qu'il était toujours le véritable rocher qu'aucune tempête ne pouvait renverser. Les vents se calmèrent et un ciel gris sur un océan d'argent s'installa pour un temps. Rodolphe reprit quelque force et goûta le calme retrouvé avec joie. Toutes les couleurs du ciel s'étaient fondues dans une teinte uniforme sans relief, et la lune blême n'était guère différente du disque mordoré qui annonçait le milieu du jour. Puis, 600 jours après, la lumière timidement se mit à refleurir dans un ciel qui bleuissait. Le rocher était très content. Il oublia presque les années de tempête qui l'avaient suffoqué. La mer était gaie et le respectait. Un jour, Rodolphe vit au loin une petite vague couronnée d'écume blanche qui se promenait à l'horizon. Elle allait, elle venait, se gonflant au joli vent, roulant sur elle-même, en s'éclaboussant. Elle plongeait avec les poissons, puis réapparaissait un peu plus loin, ravie de ses propres exploits, se contemplant dans un recoin de l'océan miroir. Le gros rocher riait de voir la petite vague heureuse, et si quelque chose au fond de lui parlait du danger des vagues, il ne l'écoutait pas. Aussi étrange que cela puisse paraître, il ne pensait plus aux 1500 jours de tempête atroce qu'il avait subis. La petite vague décida un jour d'aller voir Rodolphe au plus près. Elle tourna autour de lui souvent, se faisant douce et tendre. Le gros rocher se laissa prendre au jeu et s'amusa avec la petite vague. Puis la vague un jour rencontra un oiseau blanc. Elle s'éloigna du rocher avec l'oiseau et l'écouta parler des grandes tempêtes qui se déployaient de l'autre côté de la terre. Elle fut très intéressée et décida que son honneur de vague était en jeu. Il fallait absolument qu'elle participe à ce grand déchaînement. Elle ne pouvait pas rester là à prendre son temps. Elle rêvait de montagnes d'écume à la cime de ses flots bleus. Elle voulut être la plus grande, la plus forte, la plus sauvage de toutes les lames. Elle ne venait plus s'amuser avec le gros rocher qui tristement la regardait s'éloigner. Elle ne pouvait cependant pas partir sans s'être un peu entraînée. Pendant des jours et des jours, elle se gonfla, essayant de devenir gigantesque et menaçante. Quand elle se souvint du gros rocher, elle trouva qu'il avait l'air solide et décida d'essayer sa force sur lui. Elle prit l'air le plus méchant du monde, se souleva de toutes ses gouttes d'eau, se couvrit d'écume, appela le vent violent pour la soutenir dans son immense effort.
Rodolphe, lorsqu'il vit la petite vague, méconnaissable, avancer vers lui dans son habit de combat, se souvint des terribles tempêtes qu'il avait vécues. Il se mit à trembler de terreur. L'horreur ne pouvait pas fondre une fois de plus sur lui. Il trembla, eut si peur que l'enveloppe de roches fines qui le couvrait éclata en millions de particules d'or. La vague s'arrêta pétrifiée par l'explosion du rocher, et elle vit se former presque à ses pieds une plage allongée. L'écume sauvage qui garnissait son front s'évanouit peu à peu, et la colère qui la soutenait se trouva sans raison devant le sable blond qui lui tendait sa rive. Elle se fit douce et caressante et vint s'étendre langoureuse sur le cœur éclaté du fier rocher. Le temps a passé, et la vague et le sable parlent en riant du rocher et du vent.